Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apapun, thanks for watch this video. Sebelum kamu tengok video ini sampai habis, jangan lupa untuk like, share dan subscribe video ini guys. Oke, kalau kamu rasa berguna tips ini untuk kamu di masa akan datang. Oke. So, untuk hari ini saya mau bagi sedikit tips macam mana mau buat satu video, short video itu dengan cepat, tidak cincai lah, tidak cincai, dia buat step by step by step. So, di sini saya punya tips, it's simple, macam mana saya buat short video saya buat step by step, tidak makan masa sampai berhari-hari. Kalau setakat short video yang berdurasi dalam 6 ataupun hingga 7 menit begitu, mungkin dalam sehari ataupun setengah hari mungkin boleh siap. Oke, yang penting orang bilang konten tuh kamu sudah susun awal, tinggal kamu crop apa semua, lepas itu apalah. Oke. So di sini for the first step kamu kena ada storyboard. Oke, storyboard nih orang bilang jalan cerita video kamu. So masa kamu shoot nanti kamu tidak makan masa sebab kamu sudah ada storyboard. So kamu just follow kamu punya storyboard, oke, untuk shoot apa semua jalan cerita. Macam di sini saya selalu menggunakan storyboard saya buat di sini. Kamu boleh download nih apps di Google, Siltex. So di sini dalam ini dia sudah ada bagi dia sudah ada bagi apa, dia ada film, audio visual, theater, audio play apa semua, storyboard, comic book, novel. So kalau kamu fokus kepada video, kamu pergi kepada film, itu. Kalau kamu lebih fokus kepada buat novel, kamu boleh pergi sini novel, oke. Dalam ni dia memang lengkap lah. Dia memang lengkap. That simple. Saya pun guna ni untuk buat saya punya storyboard. So kalau saya buat storyboard saya di sini. Saya just gunakan ini. Oke. So dalam ni dia ada add image and add sketch. Oke. So dia ada 3 petak ni. Kamu just follow lah apa yang dia bilang di sini. Oke. Dalam ni di sini kamu boleh buat kamu punya jalan cerita. Kamu just bentuk poin lah saja, tidak payahlah panjang-panjang. Oke, dia begini saja. Kamu buat dalam bentuk poin saja. That simple. Contoh the poinnya kamu. Oke, scene pertama. Oke, untitled ni kamu letaklah. Contoh dia macam scene 01. Oke, maknanya scene pertama kamu kena shoot lah. Oke, scene pertama. So ini bagian anak panah nih, kamu pilih lah dia punya transition dia macam mana, rupa bentuk video dia macam mana. Kalau kamu mau letak width, dia letak width. Oke, kalau kamu mau buat bentuk video itu dalam very width shot, apakah cut in, zoom in, gak banyak lah dalam ini kamu boleh letak. So macam saya buat di sini close up. Oke, maknanya close up ini kamu kena shoot masa tuh kamu close up lah. So dalam ini contoh dalam bentuk poin. Oke, saya bentuk buat beginilah kan. Oke, salah. Oke, macam ni. Scene pertama saya. Oke, jalan-jalan di tepi pantai. Lepas tu yang kedua poin dah. Berpegang tangan. Just simple, itu paling mudah kamu buat bentuk dalam poin lah ya. So bab kamu saja yang paham kan. Kamu aja yang paham jalan cerita kamu yang buat jalan cerita kamu sendiri. So kamu boleh buat dengan bentuk poin that simple. So untuk ini add image pula, kamu mau scene tuh macam mana. Untuk add image ini dia permudahkan juru kamera. Dia permudahkan juru kamera untuk baca kamu punya storyboard. Kalau kadang-kadang ada setengah orang dia tak boleh baca poin kamu.
and then dia nggak tahu position camera. So add image nih kamu boleh klik di sini. Oke, kamu boleh carilah contoh, sebagai contoh yang saya sudah ada buat di sini. Saya pun tidak ingat di mana saya letak. Saya tidak tahu lah. Saya pun tidak ingat di mana saya letak. Add image nih orang bilang. Dia itulah untuk kamu bagi tahu position kamera, kedudukan kamera di mana, macam mana videographer kena ambil angle, di mana dia kena shoot, di mana posisi kamera apa semua. Itulah itu function lah. Oke, contoh lah dia mau ambil close up dua muka pelakon. Oke, aku bagi contoh macam ni. Oke, dia aja macam ni lah. So kamera kena di depan pelakon. Begitu. So bila juru kamera tengok, gini storyboard dia jalan tepi pantai, buang tangan. Oke, scene dia buang tangan, kamera di depan dua pelakon. Oke, dia jalan. That's simple. Ini cara buat storyboard yang termudah. Kalau sketch ni pula orang bilang lakaran. Oke, dua pelakon di mana? Macam itu. Macam sebagai contoh saya ada buat di sini, tapi saya tidak ingat saya letak di mana. Saya rasa saya sudah padam lah. Saya rasa saya sudah padam. Oke, dalam sketch ni kamu boleh buat lah. Sketch ni oke, dalam sini pun dia sudah ada lengkapkan. Oke, contoh kamu mau dua. Oke, ini main. Oke, ini man. Ini pula woman. Oke. Ini contoh, sebagai contoh saya buat dua orang pelakon yang dorang berjalan di tepi pantai, dong jalan berduaan lah sambil pegang tangan dongan. Oke. Ini sketch. Contoh buat sketch. Oke, and then camera. Camera di sini. So ini kamu boleh rotate. Oke, kamu boleh rotate di sini. That's simple, guys. Oke. Alright. So ini pula ini adalah orang bilang keluasan lah, macam mana luas dia kena ambil, ruang yang kena ambil macam mana. Oke, ini garis ni itulah umpama dia punya, orang bilang saya pun tidak berapa pandai sangat mencakap, kira jarak di antara kamera dan pelakon itu macam mana lah. Begitu. So ini sebagai contoh, kalau kamu macam ada spotlight, oke, kamu letak spotlight itu di mana? Di sinilah contohnya. Oke, dia akan tujukan kepada pelakon. Oke, lebih kurang. So kamera nih, kamera di depan sini, pelakon di sini. So bila dalam video dia akan jadi macam ni lah, dalam gambar nih. Ini sebagai contoh lah yang saya boleh bagi terdekat. So kalau kamu kurang paham, kamu boleh PM saya ataupun kamu boleh komen lah, awak tanya. So nanti insya Allah saya akan jawab lah. So ini untuk storyboard. Ini storyboard yang termudah lah, macam yang saya buat sebelum ini pun just begitu aja lah. Simple. Storyboard nih kita boleh buat dalam dua bentuk. Bentuk yang pertama ya dalam bentuk point, kamu tulis lakaran tulisan lah. Second pula kamu boleh buat dalam bentuk lukis. Kalau kamu pandai melukis, kamu lukis lah, kayak gambarnya macam mana. Oke, kamu lukis. Oke, dia jalan begini ya, itulah. Dan storyboard itu juga berguna untuk semasa kamu buat editing nanti. Buat editing. Oke. So kamu boleh follow lah kamu punya storyboard tuh, dan pastikan storyboard kamu tuh kamu buat lengkap lah, daripada opening video, lepas tuh scene 1, scene 2, scene 3, and kalau sudah sampai habis scene lah begitu. Kamu buat
Kalau ada scene 6, oke, buat sampai scene 6. Lepas itu penutup. Mau buat title dia macam mana dalam storyboard tuh, di mana kamu letak title, oke, di mana kamu meletak logo, kamu macam mana kamu meletak black bar. Kunci dalam editing nih, storyboard memang penting. Storyboard memang penting. Pengisian video kamu tuh lengkap. Tidak tergantung lah orang bilang cantik jalan cerita dia. Tapi jalan cerita video saya pun tidak berapa cantik sangat kan. Jadi ini yang saya boleh bagi dengan kamu lah. Mungkin kamu punya cara penggunaan storyboard kamu mungkin lebih bagus, begitu. So untuk hari ini saya just share macam mana mau buat storyboard yang simple, yaitu dengan menggunakan Siltex. Oke, so kamu boleh download nih app nih, Siltex nih, untuk yang pemula. Kamu kena belajar buat storyboard dulu. Oke, pastikan kamu kena kuasai storyboard, kamu lengkap storyboard, oke, baru kamu mudah buat syuting dan video editing. So insya Allah masa syuting nanti, part syuting nanti saya akan buat part lain lah mungkin, ataupun editing step by step saya akan tunjuk di next video nanti. Oke, apapun, thank you. Jangan lupa untuk share, like, dan subscribe channel Polygrapher Studio untuk lebih banyak video tutorial dan video-video yang menarik. Oke, thank you guys. Check it out.